Хорообут орто оскуолата Дмитрий Таас аатын сүгэр. Хорообут нэһилиэгин киэн туттар киһитэ биир дойдулаахпыт, Мэҥэ Хаҥаластан бастакынан СССР суруйааччыларын союһун чилиэнинэн буолбут, саха литературатыгар детектив жанрын төрүттээбит суруйааччы Дмитрий Самсонович Федоров Дмитрий Таас буолар. 1964 сыллаахха суруйааччы биэһин сааһын бэлиэтиир үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ оскуола кырдьаҕас учуутала, Бочуот Знааҥа орден кавалера Андреев Андрей Степанович оскуолаҕа Дмитрий Таас аатын иҥэрэргэ этиитин бары өйөөбүттэрэ. Быйыл Дмитрий Таас 105 сылыгар анаан бу оскуолаҕа анал стендэ саҥардыллан оҥоһулунна. Дмитрий Самсонович Федоров, Дмитрий Таас, 1914 сыллаахха балаҕан ыйын алтыс күнүгэр Мэҥэ улууһун бастакы Мэлдьэхси нэһилиэгэр Күөкэчээн аҕатын ууһугар Улуу Сыһыы Эбэ алааһыгар Атах Бүтэйгэ төрөөбүтэ. 1938 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас оройуонун дьонуттан-сэргэтиттэн аан бастакынан СССР суруйааччыларын сойууһугар чилиэнинэн ылыллыбыта. Кини биллэр прозаик, саха литературатыгар бастакынан детектив жанрын киллэрсибит өҥөлөөх суруйааччы, хоһоонньут, драматург, тылбаасчыт. Кини айымньылара Кыһыл көмүс хоруоп, Кырсаада уоттара, Төрдүн аҕыс дьиэ, Сырдык аартык сэһээннэр, Маныыһыт Луха, Ыаллыылар, Киппирийээн Саабыс, Күөх уонна кыһыл, Кыракый гражданнар уонна да атын кэпсээннэринэн айар кэхтибэт кэриэс тыллары хаалларбыта. Дмитрий Таас аата үйэлэргэ ааттана, айар үлэҕэ кынаттыы, көҕүлүү, ыҥыра-угуйа туруо. Биһиги биир дойдулаахпыт, биллиилээх суруйааччы Дмитрий Самсонович Федоров Дмитрий Таас 1913 сыллаахха балаҕан ыйын сүүрбэт үөт күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгэр Улуу Сыһыы диэн алааска атах бүтүккэ дьадаҥы дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт. Кини төһө да кылгас олоҕу олорон ааспытын иһин, саха литературатыгар биллэр-көстөр суолу хаалларан ааспыта. Ол суруйааччы киһи дьоло. Уус-уран литератураҕа айар суолун табаары поэзияҕа, драматургияҕа, прозаҕа күүһүн холоммута, тылбааска кыттыспыта. Билиҥҥи ааҕааччылар Дмитрий Таас Кыһыл көмүс хоруоп, Кырсаада уоттара, Төрдүн ахсыс дьиэ, Сырдык аартык сэһэннэринэн, Маныыһыт Луха, Киппириян Саабыс, Ыаллыылар, Кыракый гражданнар кэпсээннэринэн билэллэр уонна биһирииллэр. Суруйааччы быһыытынан Дмитрий Таас сайдыы утарсыыларын, олох күлүк өрүттэрин көрдөрөрүгэр хаһан да аһары түһүүнү, олоҕу хараардыыга охтубат этэ. Кини олох сайдан иһэр саҥа өрүттэрин ордук көрүгэс буолара. Тылы-өһү кэмчилээн туттар судургу стиллээх суруйааччы этэ, ол иһин аҕыйах тылынан үгүс этэрэ. Мин Петров Иннокентий Ефимович диэммин 1934 сыллаахха алтынньы үтүө күнүгэр бу Хорообут сэлиэнньэтигэр төрөөбүтүм. Так, мин Дмитрий Самсонович Федоровы, Дмитрий Тааһы бэйэм көрбөтөх киһим. Мин төрүөм иннинэ кини бу дойдуттан куоракка көһөн киирбит. Онон кинини биирдэ да таба ылан көрсүбэтэҕим. Уонна кини бэрт эдэр сааһыгар сэрии кэмин саҕана, сэрии бүтүүтүн саҕана ыалдьан өлбүт эбит. Кини төрөппүт ийэтин мин куоракка киирэ сылдьаммын, дьиэтигэр икки хономмун, биир күн өрөөммүн билэбин. Кини бу дойду оҕото киһи дойдубут оҕото эбиккин диэн миэхэ ол уолун Дмитрий Таас туһунан уонна кийиитин туһунан бэрт элбэҕи кэпсээбитэ. Онон мин син кинилэр тустарынан билэбин. Дмитрий Таас буоллаҕына сүрдээх ыарыһах киһи буолан кини Дьокуускайга олорон бэркэ үлэлээбит эбит, суруйунан дьарыктаммыт эбит. Онтугата кыайан тахсыбатах этэ. Кэлин өлбүтүн кэннэ дьол ити суруйааччылар союзтарын көмөтүнэн кини кинигэлэр айымньылара. тахсыталаабыта. Кини айымньыларын мин үксүн аахпытым. Ол курдук бу дойдуга туһунан бу дойдуга суох гражданскай сэрии саҕанааҕы темаҕа суруйбут этэ. Ити кыһыл көмүс хоруоп диэн. Ити биһиги үөрэнэ сырыттахпытына, оскуола үөрэнэ сырыттахпытына хотугу сурунаалга тахсыбыта. Ол биһи оскуолабыт Пермь мэлдьэх сэттэ кылаастаах оскуолатын бибилэтиэкэтигэр ол сурунаал кэлбитэ. Ону биһи уларса сылдьаммыт, ааҕаммыт, мин ол кыһыл көмүс хоруоп диэн суруйуутун бэркэ биһирээн аахпытым. Билигин даҕаны сорох түгэннэрин өйдүүбүн. Кини билигин өйдөөн кэллэхпинэ суруйар эбит, ол гражданскай сэрии саҕанааҕы дьоннор сыыһа өйдөөннөр үрүҥ хамаандатыгар, үрүҥ баандатыгар кыттыбыттарын туһунан суруйталаабыт этэ. Ону буоллаҕына дьэ кыһыл көмүс хоруоп диэн тоҕо ааттаммытый диэтэххэ, кини онно баайдар көмүһү хоруопка уган бараннар киһини өлбүт диэннэр көмөн кистээбиттэр. Ону кэлин бандьыыттар кэлэн орууллар уонна биир эмиэ онно кыттыгастаах сэниэ баай киһи кэлэн ороһон онно тимир саппыкы диэн бандьыыт киһитэ ол хоруобу оруу сылдьан ол ситэ орообокко эрэ онно тутуллар. Ол тутуллаары олорон дьэ кини кэмсиммитин, кэмэриммитин туһунан мин билигин да өйдүү сылдьабын. Онно дьэ ол киһи этэр, укса дьэ бу тоҕо эрэ мин маннык быһыыга-майгыга кыттыбытым буолла. Дьэ күнүм харам, дьэ түмүктэнэрэ, өлөр кэмим, олоҕум бүтэрэ дьэ бу кэллэ. Сибилигин туталлар, мин дьэ оттон миигин суох оҥоруохтара диэн бэркэ кэмиринэн кэмсинэн туохтаабытын туһунан суруйар. Оттон Дмитрий Таас биир дойдулаахтара аатын ааттыыр уонна эдэр ыччакка тириэрдэр иэстээхтэр. Дмитрий Таас Мэҥэ Хаҥаластан аан бастаан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута да ону эрэйэр. Балаҕан ыйын 28 күнүгэр Хорообукка суруйааччы Дмитрий Таас 90 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүн киэҥник бэлиэтээтилэр. Дмитрий Таас аатынан аатын 40 сыл чиэстээхтик сүгэн кэлбит оскуолаҕа кылаас чаастара ыытылыннылар, музей-кабинет аһылынна. Кыттыыны ыллылар Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Дмитриев Петр Никифорович, Бичик национальнай кинигэ кыһатын кылаабынай редактора Луковцев Валерий Николаевич, эдэр корреспонденнар постарын салайааччыта Августина Хабарова, улуус дьаһалтатын баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччы Андрей Михайлович Находкин, онтон да атыттар. Үтүө күнүн убаастабыллаах ыалдьыттар! Мин эһиэхэ бүгүн билиһиннэриэм этэ Дмитрий Самсонович Федоров таас туһунан. Дмитрий Самсонович 1914 сыллаахха Балаҕан ыйын сүүрбэ төрт күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мэлдьэхси нэһилиэгэр Улуу Сыһыы диэн алааска Эбэ Атах Бүтэйгэ төрөөбүтэ. Бэрт кылгас олоҕу олорон аастар да саха литературатыгар биллэр, көстөр суолу хаалларбыта. Кини прозаҕа, поэзияҕа, драматургияҕа, публистикаҕа, тылбааска үлэлэспитэ. Айар үлэтин 38 сыллаахтан саҕалаабыта. Кини айымньылара «Кыһыл күннэр», «Кыһыл көмүс хоруоп», «Кырсаада уоттара», «Төрдүөн ахсыс дьиэ», «Сырдык аартык сэһэннэр», Маныыһыт Лука, ыллыктар уонна да атын кэпсээннэри айар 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 кэхтибэт кэриэс тылларын хаалларбыта. Онтон бу стендэ көрөҕүт эһи Дмитрий Самсонович бииргэ үлэлээбит, бииргэ үөрэммит табаарыстарын кытта түспүт хаартыскаларын. Онтон бу стендэҕэ кини суруйааччы табаарыстара Мординов Амма Аччыгыйа, биир дойдулааҕа Константин Туйаарскай, Иван Арбита уонна да атын суруйааччылары кытта түспүт хаартыскаларын. Онтон бу хаартыскаҕа кини кэргэнэ Зоя Михайловна Корнилова бииргэ үлэлиир дьонун кытта түспүт хаартыската. Бу хаартыска ыллаана кини бэйэн сааһын бэлиэтиир юбилей. Онтон манна кини тиһэх күннэрин кутурҕан киэһэтэ, онтон бу хаартыска ыллаана кини ииппит ийэтэ уолун уҥуоҕун аттыгар түспүт хаартыската. Дмитрий Самсонович Федоров бу төрөөбүт сиригэр кэллибит. Кини бу төрөөбүт сиригэр 80 сылын туолуутугар бу монумент аһыллан турар. Ону бэҕэһээ биһи холобур бу 90 сылын көссүүгэ диэммит специально кэлэммит оҥорон саҥардан вот хаҥаттыбыт. Урукку тыа площадката кыараҕас этэ. Ону бүтүннүү барытын бу оҥоһуллубут күрүөтүн таһынан бүтүннүү сиэмэннээн уонна бу 90 сылыгар кини суруйааччы буоларын быһыытынан кинигэтин остуолун остуолун уонна ол кини суруйбут ручкатын манна оҥордубут. Мин оттон биһиги былааммытынан бүгүҥҥү күн биһиги бу төрөөбүт сиригэр күнүскэ эбиэт манна булуохтаата. Ону бүгүн погодабыт арый победигынан бүгүн маннатан биһиги Дмитрий Таас Федоров төрөөбүт сиригэр кэлэммит 90 сылын бэлиэтээн ааһыы. Манаттан бу монумены бастаан Алексей Васильевич Андреев кини маанатан аһарбыккыт биир сылынан балыс этэ диэн Алексей Васильевич бэйэтэ кэлэн ол проектан бу монумены хагалаабыта. Ону кытта Прокопий Николаевич Петров уонна билигин манна бар Павел Владимирович Скрябин. Бу бэйэтэ кэлэн турар. Этиллибитин курдук Дмитрий Самсонович Федоров бу ата бүтэ диэн сиргэ биһигин ыйаабыт сиригэр кэлэммит биһиги кини 90 сылын туолар уонна Хорообут орто оскуолатыгар кини аата иҥэриллибитэ 4 сылын туолбутун сибээстээн кэлэн турабыт. Айылҕабыт кырдьык даҕаны бүгүн биһигини арыый да учуоттаабата. Онон түргэн оҥостук барар быһыылаах. Дмитрий Таас Федоров олоҕун туһунан, кини үлэтин-хамнаһын туһунан бу диэн эттэххэ, наһаа элбэх киһи хасыһан үөрэппэтэх быһыылаах. Онон биһиги бүгүн киэн тутта мин этиэхпин сөп, биһиги убайбыт саха тылын учуутала, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ Василий Васильевич Эскирявин идэлги сүрдээх элбэхтик хасыһан, үөрэтэн, кини олоҕун туһунан бу кэлэр кэнчээри ыччаттар билэр-көрөр буоллулар диэн сурукка-бичиккэ тиһиллибититтэн биһиги кини биир дойдулаахтара сүрдээҕин үөрэбит уонна астынабыт. Бу бэлиэтээһиннэри оҕолор ааҕар буолуохтаахтар. Ону салгыыр манна саха тылын учууталлара Елизавета Егоровна Трофимова сүрдээх үчүгэй кабинет оҥоһунна. Бу кабинет эрэ буолбакка музей кабинет диэн аны ааттаныахтаах. Онно Дмитрий Таас Федоров айымньыларын кини олоҕун таһынан Константин Туйаарыскай айымньылара кини олоҕун туһунан онно сүрдээх элбэх ахтыылар иһин мунньулла сыталлар. Онон бу музей кабинет өссө тэнийэн барыа диэн биһиги эрэллээхпит. Онон Дмитрий Федорович Таас олорон ааспыт олоҕо кини суруйбут айымньылара таах хаалбакка дьон-сэргэ кэлэр кэнчээри ыччат иитиллэригэр айбыт уобарастара кэнэҕэскитин олохторугар туһалаах оҕус буолуоҕа диэн. Кини амньыылара хайдах айыллыбытыттан киһи барыта билэр, эдэр оҕолор эрэ пока билбэттэрэ буола гынан баран, ону тиэрдиэхтэрэ диэн биһиги бу саха тылын учууталлара сүрдээҕин эрэнэн туран, бу тылы мин биэрэхпин баҕарабын Василий Васильевичка. Бастатан туран, биир дойдулаахтарбытын эһигини Бу бүгүн биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Самсонович Петров Дмитрий Таас 90 сааһын туолбутунан эҕэрдэлии көҥүллэн. Дмитрий Таас саха литературатын төрүттэниитигэр олук уурсубут киһи, төһө да баара-суоҕа 37 сыл олорбутун иһин Архыып докумуонунан көрдөххө, кини 1938 сыллаахха суруйааччы сойууһун чилиэнэ буолбут. Ол аата кини иннинэ 34 сыллаахха съезкэ сылдьыбыт Платон Алексеевич Ойуунускай уонна Николай Егорович Мординов-Аммат сирийэ, ону кытта 37 сыллаахха Степан Епифанов драматург быһыытынан киирбит эбит. Онтон 38 сыллаахха Суорун Омоллоон, Күннүк Уурастыырап, Пантелеймон Тулааһынап, Чаҕылхан курдук дьоннору кытта бииргэ союз чилиэнэ буолбут. Бу кини кыстыга, онтон сайылыга буоллаҕына бу мантан олох чугас, илэ-эбэҕэ, ону буоллаҕына кыстыгы хоспоҕо, туга хоспоҕо баар этэ, ол билигин да баар буолуохтаах. Иннэ биһиги 1970 сыллаахха пионер лааҕырыгар сылдьан мин үһүс курсу бүтэрэн баран начальниктыы сылдьан. Сэргэй өйдөбүнньүк туруорбуппут. Ол онно биһиги сампаан бытыыккатыгар ол лааҕыр оҕолорун барытын испиэһэктээн укпуппут. Ону ити мааҕын онно баран иһэммит ыыппатаҕа. Суолу туруора туруоран көспүтэ, онтон кэлэн манна таҕыстыбыт. Онон буоллаҕына, холобур, бу дьэ эһиги кини аатын сүгэр оскуола оҕолоро сир тоҥуон иннинэ ылларгыт буолла диэн. Ону биһи ол сампаан бытыыккатын уурууга хайаан даҕаны ылыахпыт уон сыл буолан баран уонна ол оҕолор туох үлэһит буолбуттарын ырытыахпыт диэн. Дьэ, эһиэхэ итиннэ улахан сыал-сорук турар. Холобур, оччолорго миэхэ дружина сэбиэтин председателинэн үлэлээбит Алексей Егорович Сергучев билигин хайдах киһи курдук улахан киһи буолан таҕыста. Уонна эһи олохтоох дьаһалтаҕыт солбуйааччыта бу Валерий Афанасьевич эмиэ итирдик аахтахха дьэ элбэх буолуохтаахтар. Аны буоллаҕына биһиэхэ музыкальнай музыкааммытынан Светлана Павловна Игнатьева холобур сылдьыбыта. Степан Кузьминов диэн Мария Ильична Тарабукина диэн билигин туохха Бүтэйдээх оскуолатыгар холобур. Иди. Уонна то бурдук биһиги Дмитрий Тааһы бэйэбит киһибитин куруук өйдөөн санаан бу кини аата хуола биһиги олохтоохтор кэнэҕэски ыччаттарбыт сирдэлэрин дойдуларын таптаан кини курдук патриот буола үүнэллэригэр күүс-көмө буолуо дии саныыбын. Эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарабын. Өтө көрбүтүн курдук таас-тааска саҕыллан, ол кыымнара ыһыллан, билигин биһиги эдэр ыччаттарбыт, биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ суруйар эйгэҕэ тахсыталаан эрэллэр. Уонна оттон бу биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Таас аатын үйэтитиигэ биһиги нэһилиэкпит аатыттан ис сүрэхпититтэн биһиги биир дойдулаахпытыгар Баһылай Баһылаевич Искирээбиҥҥэ Идэлгигэ улахан махталбытын тириэрдэрбитин көҥүллээн. Баһылай Баһылайабыс устудьуон бу саха халаатыгар үөрэнэ сылдьан бу сүрдээҕин дьаныһан туран дьарыктанан бэйэтин дипломнай үлэтин көмүскээбитэ манна. Онтон сылтаан дьэ бу биһиги Дмитрий Тааһы умнулла быһыытыйбытын кэннэ иккиһин тилиннэрбитигэр барҕа махталбытын тириэрдиэҕин. Атах бүтэй алаас үрдүнэн айан суола тыргыллар, ааһар дьону уруйдуу обелиск кылбайар. Таас, туохтан да кытаанах таас, элэйбэт, эмэҕирбэт таас, талан ылбыт иккис аатыҥ үйэлэри туораатын. Улаастабыллаах манна мустубут хорообут олохтоохторо, учууталлар, күндү үөрэнээччилэр, дьэ киирэҥҥит Букалааста саас сааһынан олорон, чуумпуран, бу бүгүн биһиги улахан суруйааччыбытыгар анаммыт биэсэргэ кыттыыны ыларгытыгар көрдөһөбүт. Оттон бүгүн тэрийэр комитет ааттан этэр буоллахха, хомойуох иһин элбэх ыалдьыты ыҥыран олоробут, былааннаабыппыт. Ол гынан баран күммүт-дьылбыт туран биэрбэккэ олус күүстээх ити тыал, хаар түһэн кэлии аҕыйах. Ол эрээри санаабытын түһэрбэккэбит. Бүгүн Мэҥэ Хаҥаластан бастакы суруйааччыны бу Россия суруйааччыларын союһун чилиэнин, биһиги биир ытыктыыр киһибитин, эдэр сааһыгар өссө даҕаны элбэҕи суруйуох киһи эрдэ өлбүт. суруйааччыбытын Дмитрий Самсонович Федоров Таас сырдык кэриэһигэр уонна кини 90 сааһын туолар үбүлүөйүгэр уонна бу оскуола кини аатын ылбыта 40 сыллаах бу үбүлүөйүн кэмин бэлиэтиир киһи мустан турабыт. Дьэ, онон сибээстэн этиэҕи баҕарыллар бу сыллар усталарыгар Хорообут орто оскуолата коллектива, учууталлар, үөрэнээччилэр уонна чуолаан бу энтузиаст, педагог, эмиэ Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, биһиги биир убаастыыр суруйааччыбыт Василий Васильевич Скрябин идэлги туруорсуутунан, кини суруйуутунан, кини бу Дмитрий Таас аатын үйэтитиигэ күүскэ үлэлээһининэн күн бүгүнүгэр диэри биһиги биир дойдулаахпытын умнубакка кэллибит. Онон дьэ бу үрдүк трибунаттан этиэхпин баҕарабын, биһиги бу сылларга күүскэ үлэлээммит, бэлэмнэнэммит, суруйааччыбыт Дмитрий Самсонович 100 сааһын туолар үбүлүөйүгэр аны 10 сылынан дьэ оҕолор манна үөрэнэр оҕолор эһиги атаххытыгар туруоххут, бары үөрэхтээх, улахан дьон буолан тахсыаххыт. Онон үчүгэй былааны ылынаммыт, бүгүҥҥү киэһээттэн саҕалаан бэлэмнэнии үлэтин ыытаммыт, бу республиканскай таһымҥа ыытарга диэн мин тэрийэр комитет председателин быһыытынан этиилээхпин. Онон иһи бары сөбүлэһэргит буолуо. Бүгүн киэһэ ирэ-хоро кэпсэтиэҕин. Мүлчү туппакка сэгэрим долуйа күннэрим. Бүгүн бу Хорообут бөһүөлэгин олохтоохторо, орто оскуола үөрэнээччилэрэ мустан кэлэн биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Самсонович Федоров Дмитрий Стас туһунан ахтыы биэсэрин оҕоро олорбуттан сүрдээҕин үөрэбин. Дмитрий Таас илим аан этиллибитин курдук сүрдээх кылгас олоҕу олорбута. Ол гынан баран суруйааччылар диэн дьоннор эмиэ биир туспа уратылаахтар. Ол уратылара диэн кинилэр өлбүттэрин даҕаны кэннэ иккистээн олох олороллор. Ол туоһутунан бу биһиги бүгүн кэлэн олордохпут ити биэһэнтэн тахса сыл анаараа өттүгэр суох буолан хаалбыт Дмитрий Самсоновы кэриэстии, кини айымньыларын ааҕа, кини айымньыларынан оонньоон көрдөрө олорорбут олус астык. Дмитрий Самсонович Федоров аатынан Хорообут оскуолатын үлэтин-хамнаһын кэнники мин бу Эркээйи да хаһыаттан, дьоннортон ол быыһыгар кэлэн баран даҕаны истэбин. Оскуола сүрдээх көхтөөхтүк, саҥалыы тыынынан үлэлээн эрэриттэн үөрэбин. Ити барыта бу Оскуола үлэтэ-хамнаһа сайдан иһэрин, учууталлара үчүгэйдик үлэлииллэрин уонна үөрэнээччилэрэ үөрэнээччилэрин ситиһиилэрин эмиэ үөрэ истэбит. Кэнники кэмҥэ бу Муся Птицына аата Мэҥэ Хаҥалас улууһугар эрэ буолбакка, куорат, республика хаһыаттарыгар кино хоһоонноро, айымньылара кытта тахсыталыыр. Онно эмиэ хайа эрэ өттүнэн биллибэтинэн-көстүбэтинэн биһиги сабыдыалбыт эмиэ баар курдук. Ол курдук, холобур, ити мааны этиллибитин курдук, үөрэххэ киирэригэр суруйааччылар союзтарыттан рекомендация бэриллиитэ, Чолбон сурунаалга хоһоонноро тахсыыта. Дьиҥинэн, ити сорох ардыгар эдэр дьоннор кыайан бэчээттэммэккэ, кинигэлэрэ тахсыбакка, кэхтэн, тохтоон хаалар түгэннэрэ бааллар. Ол оннук буолбакка, Муся үчүгэйдик үөрэнэн, салгыы сайдан, этэргэ диэри Дмитрий Таас аатын иннигэр туттан, үөрэ-көтө, үлэлии-хамсыы, айа-тута сырыттын диэн алгыс тылы эттэхпит буоллун. Улуу сыһыыга эбэҕэ мин Хорообут сайылыгар төрөөбүт киһибин. Ити барыта былыргыны уу сыһыы, уу сыһыы дээн ааттанар. Билэргит курдук Миитэрэй Таас атах бүтэйгэ уонна Элэһин үрдүгэр кэнники Көстөкүүн Николаевич Дьаскуоскай кэлэн олорон эбэтэр олох кэнники саһылга биһиги аймахтарбытыгар омун оҕонньор сиэнин аахха олорон айбыта туппута. Онон бу биир сыһыыга олорбут үөскээбит дьон үһүөн суруйааччы сойууһа чилиэнэ буолбуппутуттан үөрэбин. Мин 1997 сыллаахха суруйааччы сойууһун чилиэнэ буоларга рекомендация диэн ылбытым. Ол аата Көстөкүүн Туйаарыскай 1997 сыллаахха сойуус чилиэнэ буолбут буоллаҕына, 40 сыл буолан баран. Онтон оччотооҕу кэмҥэ үп-харчы кырыымчык буолан, хамнас кэлбэт буолан, ол Москваҕа барбыт дьыала икки курдук сыппыта. Дьиҥинэн, өскөтүн биир сыл сыппыт эбитэ буоллар, 98 сыллаахха Союз чилиэнэ буолбутум эбитэ буоллар, Дмитрий Таас Союз чилиэнэ буолбута 60 сылыгар сөп түбэһиэхтээх. Дмитрий Таас аата-суола мин анаабар бу саха литературата баарын тухары өрүү салҕанан бара туруо. Ол кини аатын-суолун түһэрбэт курдук, кини аатын сүгэр Хорообут орто оскуолата, учууталлара, үөрэнээччилэрэ. Үлэлэригэр үрдүк ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы турдуннар уонна кэмиттэн кэмигэр бу курдук Дмитрий Тааһы чиэстээтиннэр, халлаатыннар, бэлиэтээтиннэр. Дьолу-соргуну баҕарабын эһиэхэ. Мин санаабар, Дмитрий Таас бу саха литературатыгар биир дьоһуннаах миэстэни ылара диэн буолар. Кини биһиги литературабытыгар боччумнаах улахан жанрга, сэһэн жанрыгар улаханнык хото үлэлээбитэ. Кини ааҕааччылар биһирэбилин ылбытыттан ылата билиҥҥи алы кини аата ааттана туруоҕа дии саныыбын. Холобур, кистэлэҥнээх, быһылааннаах жанрга, сэһэн жанрыгар ити көмүс хоруоп диэни киһи ааттыан сөп. Ол оннук жанрга кини бэйэтин аатын чиҥник киллэрэн турар. Дмитрий Таас, Дмитрий Таас диэн ааттатарыгар кини үс түһүмэх сыккыһыгын ааттыам этэ. Бииринэн, кини бэйэтин үөскээбит норуотун баай духуобунай баайын кыра эрдэҕиттэн иҥэриммит киһи. Биир холобур. Кини аҕата Самсон Федоров Бэйэтэ дьиэтигэр-уотугар өр олоҥхолуур киһи буолбакка, дьон-сэргэ сэҥээрэр, ылынар олоҥхоһута эбит. Өссө 1921 дугунар түөрт сыллаахха ити биһиги көрөн кэлбит кырдьыбыт бэлиэ туруоруллубут сиригэр кыстаан олоро олордохторуна эмиэ олохтоох Күөрээбис диэн бэрт үчүгэй ырыатынан, тойугунан биллибит олоҥхоһут киһи кэлэн Саҥа дьылга кинилэр дьиэлэригэр улахан дьону түмэннэр, оҕолору кытта кытыараннар олоҥ Оҕо туйгун диэн улахан олоҥхону туруорбуттар эбит. Ол онно таҥас таннан, симэнэн, оччотооҕу ити Дмитрий Таас уончалаах эрэ оҕо буоллаҕа дии. Дьэ ол уончалаах сааһыттан эбэтэр кыра сааһыттан кини ити норуот баайын иҥэриммитэ буолар. Итини эһэргэ эрдэтээҥҥи уһуйааччылары, саха уһуйааччыларын бары айымньыларын хайысхатын бүтүннүүтүн үөрэтэн билэн, онтон үһүс курдук буоллаан биллэн турар, нуучча уонна аан дойду литературатын кини эрдэ ааҕан билбит билбитэ ити улахан уһуйааччы буолбутугар төһүү буолар. Дмитрий Таас Бу суруйааччытын таһынан өссө журналистикаҕа күннээҕи олоххо улаханнык турунан суруйбут киһибит, биир айдьаммыт Артек диэн баарыгар Саха сириттэн Артекка барбыт оҕолор тустарынан ол иһигэр биһиги оройуоммут райкомолун уонна райкомун тиэрэ сэкирэтээрдэринэн үлэлээбит Филипп Окуловкап туһунан бэрт үчүгэйдик кэрэхсэбиллээхтик суруйбутун кыра сылдьаммыт биһиги истибит эбиппит. Ону, ону таһынан өссө итини документальнай кинохроникаҕа журнал диэн урук киномеханиктар эбэһэ улахан киинэни көрдөрүөр кэмнэригэр иннинэ хайаан даҕаны киножурнал диэни көрдөрөллөр эбит этэ. Ол онно кыра уол ол Филипп Окуловкап Артемка үөрэн-көтөн баран иһэ иһэрэ баран иһэрин көрбүппүн билигин умнубаппын. Самсонович аата ыччаттар салҕааһыннарыгар ыччаттар эдэр ыччат илиитигэр кини күүһүгэр-күдэҕигэр айар талааныгар билигин киирдэҕэ. Инньэ гынан кини айар даҕаны дьоҕура идэтин идэтинэн кини агроном диэтигит. Итинэ диэттэрэн биирэ этиэхпин сөп эбит. Биһиги ити биэһини сыл саҕаланыытыгар күн аҥаарыттан ордох охсубут эбит. Мин Хорообукка манна кэлэн манна холбуос субботнигар оскуолаттан, Майа оскуолатыттан тахсан үлэлээбиппин өйдүүбүн уонна сөхпүтүм диэн баар хаһыҥ түс хаар хаһыҥа түспүтүн кэнниттэн бу манна оҕуруот силигилээн турары моркуобу үүнүүлээх моркуобу оҕуруот аһын хомуйууга үлэлээбиппитин үөрдүбүт. Онон Хорообуттар бу нүөл үрэх биһиги аамай үтүө киэн туттар суолабыт күөх кытылыгар үлэлээн-хамсаан үлэҕэ өрө тахсыылаах буоллун, ыччаттар үөрэххэ билиини тардыһыылара өссө үрдээтин, уруй-туску буоллун! Раиса Павловнаҕа, бырааттарыгар, балтыларыгар өссө туран махтанабыт. Олохтоохторо мин бу эһиги бөһүөлэккитигэр ааманнай көһөрүүм буолар. Ол гынан баран олус наһаа астынным, үөрдүм. Тоҕо диэтэххэ бу саха литературатын историятыгар бэйэтин туспа уолун иһэн хаалларбыт Дмитрий Таас, Дмитрий Самсонович Федоров аатын-суолун үйэтитэргэ, кэлэр кэнэҕэски көлүөнэлэргэ кини туһунан кэрэһэлииргэ сүрдээх элбэх үлэ-хамнас ыытыллар эбит. Ардыгар бу оҕото-уруута суох, ыччата суох хаалбыт дьоннору үйэтитиигэ сүрдээх уустуктардаах буолааччы. Аны бу эһиги бу Баһылай Баһылайыс Скрябин биир дойдулааххыт уонна бу олохтоох оскуола бу Елизавета Егоровна курдук сүрдээх энтузиаст дьоннордоох буолаҥҥыт. Кини аата өссө даҕаны иһиллэ, биллэ турууһу диэн мин итэҕэйдим. Уоннаттан кини бэйэтэ ити элбэхтэ эппиттэрин курдук дээх хаһан даҕаны ханнык да бириэмэ кэлбитин иһин политика төһө да уларыйбытын иһин куруутун интэриэһи кэрэхсэбили тарда турар айымньылардаах буолан өссө даҕаны айымньылара бэчээттэнэ туруоҕа. Ол курдук биһиги бу эһиги биир дойдулааххыт Баһылай Баһылайабыс Скрябин идэлги бэлэмнээһининэн Уран тыл уустара диэн серияҕа киллэрэммит бу быйылгы сылга кини айымньыларын бэчээттээтибит. Ол кинигэни эһиги көрөн, ааҕан, билэн олорор буолуохтааххыт. Уонна тоҕусынан бу Хорообут сирэ сүрдээх талааннардаах дойду буолар эбит. Ол курдук биһиги аҥардас быйылгы сылга эһигиттэн төрүттээх икки киһи кинигэтин таһаардыбыт. Ол курдук бу кырдьаҕас учуутал Михаил Иннокентьевич Скрябин хоһооннорун кинигэтин таһаардыбыт. Ону эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Уонна бу Баһылай Баҕалыс икки, икки улахан сэһэнин бэчээттээбиппит. Кэлэр сылга эмиэ кини гражданскай сэрии историятын бу Мэҥэ сиригэр буолбут событиелары көрдөрөр документальнай аҥардаах улахан айымньытын эмиэ туспа кинигэнэн таһаараары сылдьабыт. Тон эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу оскуолаҕа Ача диэн литературнай түмсүү онус сылын үлэлиир диэн иһиттибит. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ сүрдээх үчүгэй холобур буолар, үтүө холобур буолар. Ол курдук билин литературнай түмсүүлэр оннооҕор сорох улуус улуус үрдүнэн суох буолааччылар. Оттон бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр бу Таммахтар түмсүү уонна бу Хорообут оскуолатын ача түмсүүтэ сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Уонна биһиги бу хаһыс да сылын олохтоох дьаһалта төрөппүттэр бэйэлэрин үбүлээһиннэринэн бу манна кэлэн олорор Августина Семеновна Хабарова бэлэмнээһининэн Күндээр диэн кинигэлэри оҕолор айымньыларын таһаардыбыт. Ол иһигэр эһиги Муся Птицына диэн да эһиги бу хоробут оҕотун айымньыта эмиэ таххан кини бүтүн республика үрдүнэн бу айар талааннаах үүнэн иһэр ыччат быһыытынан билиннэ. Онон ити курдук үлэҕит өссө кэскиллээхтик, өссө күүскэ баран истин. Эһиги бары дьоллоох-соргулаах буолун. Уонна биһиги Бичик кинигэ кыһатын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ оскуолаҕа уонна музей лабораторияҕа анаан биһиги дьоҕус библиотечка бэлэмнээбиппит. Ол гынан баран мин бу бэйэм соҕотоҕун кэлбит буолан, сүгэн-көтөҕөн киллэрэр кыаҕа суох буоламмын сатаан илдьэ кэлбэтэҕим. Онон бу олохтоох дьаһалта эбэтэр оскуола туох эмэ наадаҕа киирдэххитинэн ылыахтара диэн эрэнэбин. Эһиэхэ бары үчүгэй баҕарабын. Кэпсэллээх кэскили кэнэҕэски ыччаттарга кэбиһиллэрин туһугар сардаҥалаах саргы сарсыҥҥы сылларга салалларын аатыгар уруй-туску! Өссө үрдүктэн үрдүк кирбиилэри дабайан Дмитрий Самсонович Федоров, Дмитрий Таас 100 сааһын 100 ситиһиинэн көрсүөҕүҥ диэн алҕаан туран бүгүҥҥү күн үөрүүлээх чааһын түмүктэммитинэн ааҕыаҕыҥ.